Endüstriyel bakım onarım kalfalık sınavı. Öğrencimiz kalfalık sınavı için görev başında şimdi verdiğimiz soruyu uygulama şeklinde yapacak. Buyurun. 3 fazlı motorun kontaktörler vasıtasıyla yol verilmesine ait işlem. Evet, kontak çıkışlarını termiğe bağlayacağız. Üç fazla motorun kontaktörler vasıtasıyla direkt yol verilmesi. Termikten hocam direkt motora geliyorum. Evet. Motora geldik. Motordan yıldız bağlantısını yapıyoruz. Stop'a geliyoruz. Stop yaptık. Stop'tan çıkışımız. Stop'tan çıkışımızı. Start. Buydu. Starttan çıkışımızı. Starttan çıkışını biliyorduk. Evet. Aşağıda kondaktörün mobilini yapıyorduk. Bobinden çıkışımızı nötre veriyoruz. Evet, şimdi hocam çıkışı girişe verdik. Altından alalım. Altından aldık. Bu sefer de buraya veriyoruz. Şu anda devremiz yaptı hocam. İşte çalıştırabilirim.